Tervehdyslukumentti Paprat, tänä 20. augusta, tuonne kamera alusta. Alustamme uutistega Toompealt. Eesti Vabariigi ülemnõukogu on asunut arutlema Arnold Rüütli seadusandliku algatust, mille jõustumisel kinnitataks Eesti NSV ülemnõukogu Eesti Vabariigi riikliku iseseisvust. Presiidiumi asetäitja Marju Lauristin rõhutab, et antud eelnõu pole kiirustades valminud, vaid põhineb Eesti Vabariigi riiklusliku järjepidevusele ja märtsikuise referendumi tulemustele. Eelnõu lõpphääletus tõmub meie hinnangu kohaselt täna hiliselt. Nüüd uudised teistest liiduvabariikidest. Alates eile õhtul kella 10 oleme saanud teateid, et Vene NFSV-s ja eelkõige Moskvas on sõjavägi asunud hõivama Butši käigus erinevaid üleliidulise tähtsusega objekte, sealhulgas Kesktelegraafi, Konstantino telekeskust, tele- ja raadiojaamu, kesksoojus elektrijaama ja keskseid veetorne. Sõjavägi on samuti hõivanud mitmeid juurdepääsu teid antud objektidele kui ka sildu. Samas on meile tulnud teateid, et Jeltsini ja Vene NFSV poolehoidu tarv võib ületada putšistide oma. Hetkese seisuga puudub meil informatsioon Moskva korrespondendi asukohast, seega kohapealsed kommentaare ole meil olnud võimalik hankida. Samas on meieni jõudnud ka hiljuti teated, et paar tundi tagasi sisenesid Eesti territooriumile täiendavad sõjale osad, mis on võtnud suuna Tallinna peale. Pikim sõjamasinate kolonn on 12 km pikk. Sõjale osad võivad jõuda lähitundidel Tallinnasse. Aga nüüd ilmast. Homme on põhjarannikul päikesepaistel ja tuulevaid ilm. Temperatuuri näidud ulatuvad 21-28 graadini. Tartus on vahelduvalt sademetega pilvine ilm. Sooja võib olata kuni 21 graadi. Aktuaalne kaamera on tänaseks lõppenud. Järgmine otseüllitus Eesti NSV ülemnõukogu istungisaali, kus käib arutelu Eesti riiklikust iseseisvusest. Soovin teile kena õhtut. Täna me võime järjekordselt kogeda, et kui oht on tõesti suur, oleme me kõik võimelised kaaluma oma samme Eesti riiklikest huvidest ja oma rahva tulevikust. Lugupeetud vaatajad, meieni on jõudnud erakorralised uudised. Mõned minutid pärast 11 võttis Eesti NSV ülemnõukogu vastu otsuse Eesti riiklikust iseseisvusest 69 poolt häälega. Eesti Vabariik on juriidiliselt taastatud, kui arvestades sündmuste äkilist kulgu pole miski garanteeritud. Ma soovin teile kõigile rahulikku. Mina olen Lendit Mihalas. Ja te kuulate Eesti raadiot. Kell on 9 hommikul ning praegu on Eesti Vabariigis nõukogude väärsuste tegevuste tagajärjel katkenud teleülekanded. Kuid praegu on meil eriline sündmus ja Eesti raadiostuudios on meil külas hommikuste sündmuste asjaosaline Sergei nõukogude väärsusest. Tere, Sergei! Tere hommikust! Sergei, rääkige Eesti rahvale, mis siis täna hommikul toimus? Nagu teate, kuulutati välja Eesti Vabariigi. Ja mina, uhke nõukogude sõjaväe liige, mõtlesin, et toon nõukogude võimu tagasi sõpradega. Tulime kohale ja üritasime teie meidet peatuda. Sergei, rääkige Eesti rahvale, mis täna hommikul toimus? No Eestis on järsku vabariik ja me mõtlesime, et 50 aastat ei ole olnud ja tulime poistega kohale. Aga Sergei, seletage palun. Kui eesmärk oli infolevikut takistada, miks piirdusite ainult teletorni blokeerimisega? Esiteks teletorn on kõrge, leidsime kaugelt üles, aga jõudsime linna läks keps katki, juhatas meid barikaadi. Sealt me küll enam edasi liikunud. Noh, asi seegi. Ma näen, te olete kaasa võtnud oma ametirelva. Suvad seksite meile sellest natuke lähemalt rääkida. See on Dimitri. Ma kõik on kaasas, parim sõber.
avad kõik uksed, vahepeal peab puhastama, aga elab üle. Kui seersõnt ei liigu, olen õnnelik. Aga mida? Oi! Oh! Oleksid tänud praegu tulistanud. Aga mida see tähendab, et avad kõik uksed? Saad aru, sellel tuleb välja metallitükid, mis lendavad kiiresti. Võimas. Oi, faks tuli! Tere! Mis seal kirjas on siis ka? No nii, Moskvast tuli teada, et riigipööre ebaõnnestus. Sergei, teil pole vist enam Eesti Vabariigis midagi peale hakata. Jah, siis on mineku aeg. Tassi Tanja! Head Eesti Vabariiki!